Нербулы Хугартулайху олыру дженнен қайтши программанын тұтулы бүджеға күлістері бердилер. Бұт осқал 2-6 сылттан бүтін дойдырдынын үлелер, анбастан әрге жеттен атылыған бертелері бит болақтарына саңа мазжелері тұту 2-10 сылттан сағылымыта. Аны бұ кеннеке бұл реңгіттін 2-16 сылттан бұ программанын тазжелері тұту сағылымыта. Онан кеннеке 2 сылғы очараққа қыпсывыттар тазжеға керер өрілерін үкселері. Нюрболу Гартулай Холлер Дженнен Хатчер Селах программа Тихим Беспаколелир. Хикитахин Чалта Султан Опсая Хюс Сюрбеттен Тахсого Дженнен Хатчер Левит. Мукин Нергасанга Джейкулю Хинтут Тарадвирю Лехтюген Нюрболу Хинчалта Тнактове Салата Гартилна. Улус Бахлага Алексей Накентьев Тоус Тулай Холлер Санга Тахсия Берилер Квартира Ларанкулюстерин Тут Тартата. Тусовский Улус Саубаянга Турар. И ты Убаян микрорайона Билиген, а там перспектива Лах. Бегаем место для десад был. Декабрига Лягирия Таздесат, Олже Десат, так говоря, рядом, и ты дети, там, и все салто место для оскола проект Нагер. Бу программа, которую ты стите сохту лая калбу толлары дженнен качиен, олок косыр дегерелля болалар гарулахан күз кеме болар. Онын джел бу толлар бейлер эме петнес тахтик сыгыннахан, джелерин отторын чугай дюкырамлар олларгар, бу тарахан алжыттар билетен эттилер. Бу юру лях түгенге олар доғыр исте долгуян, кинилер эпикуннара, мақтал бастыгын тирерттилер. Нахадал гутулах, нахайур дебют, огомимен нахайур де ровно олох солугар юктенер кеме болла, кене хюр бахан толбуда. Онан кенеха ити джете отой олохор инники олохор кардылыргар тирах болуа ден эреневин. Саңат азже бир квартиратын жолло қайкытнан Анфиса Семенова болар. Кене руку кемнерге ан бастан тұтулуыт мәсжелерге қапсыбаққа бастан хумайы санабыд. Онтын 2-16 сылға саңат азжеға ошаракка келбетнестен долгуе вербит. Ол долгу тулақ түгенен омнотос қойон, кыз саңа жетін хайдақ мебелінен толырырын ұралыр. Мандық тулақ түргенен қайгыларын ол үшігей. Тоқчақпыны үшігей бөжелі Древне амалдар гвардун, антон буханга жене алам манни керем мен алырым. Жи халас жигей. Тулай хоғылыр женнен қатшер сыллақ программы үстеда салғанар. Аны бұғы бүтуді. 2017 сыллағы ошырыққа қапсыбыт, бие соғы саңа тасы жаға күлістері тұтықтыры. Күннен Донова Геннадий Матвеев, Сақа телевидениеде, Нюрба.